Hello, miremné Mising réngam kumrígsudung ngok anu video sopé. Guys, nolum ngo silo okolokké kumrígsudung kinnang. Gute South India sok botteyar pangné resort, restaurants. Guys, odokké nolum kumrígsudung. So guys, ngolu silo sodung, nolum kamopé émna guys ngo video som modung. So guys, nolu kal gíto, ngo okokkom léngkan nai noluk aralopé ngo, please kal gíto video dém. Guys, aipé kapora émdak. So, dém ngolu location do sekdan gela silo gídung. Ngolu battery auto lo gídung, sé guys, parking dé puto. Pang ngolu arapé gai. Arapé gar do sage video dém bonai lamaye, émdaggom guys sém kangkutu duk ho gari parking dak. Odokké guys sokké gadak main center reception dopé guys. Guys, odo arangén noluk kolong pura request dung, please ngok channel subscribe líkto. Guys, gango marapé Ganesh Baba majongko kumpa sugela gapé émna marung guys, odokké gala boy. Let's go. Odokké guys, gango marapé gate do royar do padak, ajjono ayango kana swimming pool ko padak, odokké dém katon ngo video som bonai lengkan pila ko guys. Kato édík borial dun. Wow, very nice view. Guys, sémbulum kaimula aro oko lagi dagbon. Kato guys, édík kangkan nang. Odokké sokké gara arapé, arap ganam dém ngo nolum lengkan namai. Odo légapé I am sorry, odokké nolum ngom dém dekko lengkan pé sestai oino oino ngam. Kato guys, aipé nare dak kato odo bulu room sin dung, aina aina room sin padak so. Kato aipé dami dami né room dung, so ngolu room dung kap gímang, ngolu arang ajjongko okai okai dogela geku. So ngo video bonai nam légang pak gídung actually ngo donam tínam légang gímang émdang option gítak jetia kuch to karna hi padega hoga. Odokké guys sém kato. Sém ngo kal asurit kang, bí sekon ngo kinmang. Odokké swimming pool kosin ekdom bottopang na swimming pool guys, aipé ursul gídak. Kato. So kangkanopé mé botta bottan tani asur so gela. Odokké yubro sub kosin dung. Odokké room sin dung ebong. So mane family gíbo paida actually. Family gíbo gel kangkanopé néng ommang gígela asur suman gela room do dung gela doge ting gela enjoy lagi kub lagi aro. Kato guys, édík moja lun. Silo botor session aipé aikang, guys, video bonai pé eneka dhamaka aikang na, so édémpil ngo mangkang, aiyopé mobopé émna. Guys, kato asi ursu gela so bagor bisu kosin dung. So guys, facility ভাল, বহুত ভাল, কাৰণ restaurant নহয় জানো, sob appíngém padak, donam, tínam, yumnam, appíngém guys, মাত্ৰ no family লৈ যাব লাগে। Odokké guys, kato hok view, wow, sé actually podongol duyem lo sampido, kato ka, tela asi muchala dung. Wow, sé guys room kírídé, sokké gíla room kírídém padang ngo arapé gangge mabong, karon room ara dopé sage video sém bonai momai, odokké gílang kulang ngolu, sém bare bare ngo lengkan dung bí sekon guys nolu bilang. Odokké sokké guys gílen dakku, so ngolu arang lo gangge okai okai ika ban nolum lengkan na tomang, odokké ngolu sokké gílen dakku, sokké gílen dan na jaga sé aipé kaporak, eneka beautiful lang de guys. Odokké sokké gílen gekula, de okkum dagane ke baba ké aodom pai. Kartik. Oh. Ganesh, Ganesh, Ganesh baba pai, guys. Odokké guys, katoka. Sémmí kumpa sugela ngolu gíka. Odokké gídak krosin sémmí ngolu kumpa sugela geku. Guys, édé odokké kapiyen guys, তাৰ মাজতে ngo nolum বহুত request কৰিছো। Guys, please ngo YouTube channel request tanna ludung. Subscribe de guys, please, please, please. Ngo rumin ngo aina aina video moli. So kato guys, sokké gílen kuna road dé. মজা লাগিছে কিন্তু view, বহুত বহুত বেছি ধুনীয়া guys. আপোনালোকেও এবাৰ চাব, ngo location dém ngo bibilaya. Émdaggom sing sok South India émna nolum ngo lubidu mine, okol dun nolu kinmaye, sé dung Kolar district Shingnapur émdag. Odokké guys, nolum request nama lonyi lom kikabo, so please ngok channel subscribe to de guys. Odokké ségomum video sé. Bye bye, Nisarga Vision City. Again see you.